खुलुमका joto takok tei bukhuk songno jotono no lamchogu tei bebak hambaiya pharu ani channel edutips kok borogo phai manjak phaimani bagai takok tei bukhuk song ang norokni bagai sal burung burung chakri ni khobor ba job news ba student ni education related nangmani video rokno tui phai tongo takok tei bukhuk song norok ani kok borok bai sanamjak video rokno chajak tongkhe ani channel no subscribe khaidi tai like comment share khainabo tapokdi phaidikhe जों tini chiniyo video no chenglai sinai video no chengya sakang ani kaisa chikon sa koimu khulumka takok tai bukhuk song जों tini haino hai chini video o nailenai forest research institute ni tei kaisa chakrini khobor onkori phaika o chakrini khobor no जों tini kisa chin video o details o nainai lefinai nangmani tamutam details rogrikha aborong no kisa nainai nai takok tai bukhuk song forest research institute ni tei je chakri onkori phaimani omo officially kono notification onkhoyaku haipan omo tini khnani bisingono o notification onkori phainai angke जों tini just bini tei je details manka ogono simi जों kisa discuss khlainai chin video o bo post chakri onkori phaika tai bin bagai online application rok koi tarik ni simi surongnai koi tarik jora rok online application khaimanai aborong no tino जों tini chin video kok salainai phaidike takok tai bukhuk song leakari जों chin video no chenglai sinai takok tai bukhuk song forest research institute ni tei je chakri onkori phaika o chakri onkori phaika library information assistant technical assistant tai stenographer and multitasking staff ni bagai o chakri onkori phaika tai o chakri ni bagai online application surungoi thanai August ni 17 tarik ni semi September ni 15 tarik jora o date tongnai takok tai bukhuk song जों o jagao internet ni koyekta manmani information no simi discuss khailenai je koyekta nangmani information maman bisingo o jaga जों nugui tongo organization name borok saika forest research institute tai job type borok rikha central government ni job aboni pore notification rewi rikha koi tarik ni simi borok omo release khainai tai post bo post o chakri onkori phaika omoni tei borok kisa details rewi rikha post ni kok gangke o jaga borok saka library information assistant tai technical assistant stenographer multitasking staff o post o chakri na jangnai tai oboni bagai total vacancy onkori phainai 107 ba 107 ta vacancy onkori phainai oboni job location nangnai Dehradun Uttarakhand takok tai bukhuk song oboni tinor jodi tai kaham kai details naina mosongke borongni je official website tongmani fir.icfre.gov.in o thangi norok visit khaiman aboni pore takok tai bukhuk song borok o jagao post wise vacancy rok rikha omorok no जों kisa naidilai borok puilang siga library information assistant ni bagai ekta post no tai technical assistant ni bagai 62 post stenographer grade 2 ni bagai 4 ta post tongo multitasking staff ni bagai 40 ta total 107 107 ta post forest research institute ni tei onkori phaika aboni pore takok tai bukhuk song borok o jagao salary ni tei kisa kok saka salary busak rinai omoto borok sayako haipano salary ni level busak jorangi man omono borok saka library information assistant ni bagai level 6 ni salary rijangnai technical assistant ni bagai level 5 ni salary rijangnai stenographer ni bagai level 4 ni tai multitasking staff ni bagai level 1 ni salary rijangnai selection process o borok saka nongno jagao nongni written examination no base khai nongno selection khaijaknai aboni bagai norok kaisa written examination marinai tai aboni pore interview o norok marinai angke takok tai bukhuk song tini bagai asokno jotono no hambaiya paro ani channel o pai manjak tama bagai takok tai bukhuk song omo haino ang norok ni bagai daily nangmani video rong tui phai tongo norok ani channel no sajak hangke ani channel no subscribe kai narak di tamani bagai ingke ang katal video ripro nong thani joton sakang sokaina bagai angke tini bagai asokno takok tai bukhuk song norok ni kono songthai ba question tongkangke norok ano songi mano comment box o thangge ano songdi khulumka jotono no jai hind